ئێلپەرستی مەبە ئێلپەرست ئەی کوڕێ خوێندەوار هەمی کورد یەکن ئەی کەچا نامیدار بجارێک لە ئاغان تو باوەڕ مەبە لە هەندا برایên xwe gawir mebe ji bo ku mezin bî mirovek nebaş di bendî welatê me hiştin li paş dema êl û bavik nema ey heval di ser ve bihirtin gelek çax û sal rizîne genîne mebe êlperest ku dijmin ji bavê me ev reng dixwest bi hevre me kurdan dikir berberî hezar perçe bûn nebûn yekserî me hevdî dikuşt û me hev kêm dikir gurê dijminan me li xwe êm dikir dibin destê dijmin dibûn kerkerî pezê bêşivan û lekên bêserî me êlîş dikir hev wekî şêr û gur heta roviyê reş penîrê me bir li alîkî şêx û melayên nezan li alîkî axa û paşên dizan ji me bîr û bawer bi carek dizîn heta ku dibin destê dijmin rizîn begê pir nebaş û gurên gornepaş dibin destê dijmin dehiştin li paş çi xerza û bota û zaza û tor çi kurmanc û kelhor çi goran û lor hemî qey nekurdin çima perçe bûn bi destê neyaran ve berdan hebûn ji banî ve hîmek dema tête xwar ji ber wî ditirsin hemî canewar bi him diçî jêr û şopek mezin li pey xwe dihêlî kelax û mirin belem ku li jorê çiyê perçe bî tu bawer meke ku wî tînek hebî bi hevre li pey hev hemî rêz dibin ji vê perçebûnê çi bêhêz dibin nikarin bi jêr de sivik dakevin di kortan û erxan de wê rakevin wiha renge millet dema yek dibî gelek mêr û gernas û pir şek dibî di tarîxê şopa xwe xweş çê dikî çi destê dirêj bî welêt jê dikî belam ku ji hev perçe bûn jar dibî dibin destê dijmin de bimbar dibî li her gundekî yek dibî padîşah ne top û ne leşker ne pişt û penah dibin destê dijmin wekî rêncber e çi qas bargiran bî nizanî kere bi carek xurêlin diqada neyar hemî têne kuştin bi destê neyar peyayê neyaran keyayê me ne çi şerm e kelah û çiyayên me ne mirovên çiyayî çi gernas û mêr di rojên reşan de wekî hirç û şêr dizanin tu gernasî ey şêrê kurd dibin dar û zorê de mayî zigurd tu lokî dibin barê şêx û began didan ber piyên van neyar û segan dikojin wekî seg heta hestiya dibin barê dijmin gelek westiya dibin barê şêx û beg û kerdiza perîşan û sefîl hejar û weza binêre ku ev şêx û paşa û beg li ber destê dijmin dijîn rengê seg li ber me meger xwe dikin keyqûbat di zindanê dijmin dikin ahûbat bi fortan li nav gundiyan û jinan xwe paye dikin lê kerê dijminan li ser me dibin beg bi qamçî û dar dibin rêncberê serdehanê neyar çilo hûn dibêjin belê ez xulam wilo ew dibêjin li nek qaymeqam xulamê neyar e begê ser me ye hezar sal e rewşa me kurdan we ye bes e zû şiyar be tu guh med began metis ji dengê teba û segan tu destê neyaran çira maş dikî nedînî ji bo çi xwewer şaş dikî
تدور به جباوک مبه اول پرست دکار و خباتا خدا خوار و مست ببن یک بزانن همی کرد یکن چمان ام دویر وسان گوشکن دبن ناوی ویده بجین ام همی بجارک نهیلن که بشکی گمی بجین تا بکنگی بن دستی ام دبن دست دجمن بنالین و خم بسه زو شیار بن همی میرو جن دروجا فلاتی بکن ام جشن مبیجه دی ایرو کیماسی هنه گلک بند و پارتی سیاسی هنه مگر راست ایرو هیا بربری ببیرو با آور دبن چند گری نکارن ببن یک نزانن چکن بلام ام جبوتا همی کار دکن حچی کول جیرن دوین و کوی لهر کس بلافکن هبون و زوی جدل تف دخوازن ببن سرفراز ولات خو بگرن ببن کار اساس بخورتی به پیش و دچن رنگ شیر د جنگ و شران ده دبن خورتمیر همی بند و پارتی دخوازن ولات لگورکو دخوازن دوین او فلات دخوازن بن و دار دست وان دبن لسر ما وکو باو و کالان ببن با اولان به اعلان ما پرچه بکن ما وک هوو و دینا و هرچا بکن دخوازن ما بگرن بوی داوکه بخن نیو چراوی حتا ناوکه نخوندی بمینن نبن امشیار بخاپان ما تیخن دبن نیرو بار جنوبه بچوکان بشین خوندنه اوی ما خلاص کن بتولستندنه مبیجه جراستم و یا خوند جچب تو گاور مبینه کسک بی سبب برای هون ام همی جارو کرد دبن دست دجمن دبن دارو گرد به هفره وکی شیر همی شر بکن لمیدان وک شیر و اجدر بکن تو زندان بماله کره اردشیر لزاگروس کهرش ببن خورتمیر شر دجمنه هوو خوین خور بکن بخورتی بکردی تمی شر بکن خمس پیر دجمن هوال دلال حچیکو وکی مهجارن هوال جوان پر مترسه بلام زانبه بکردی لهر کس تو باور مبه تو بستین هر دم مده هر کسی بکم به مبه وک گلاچ المسی تو پرسین خو بکشین و قنج لیونیر دروجن خباتی مبه قل سمیر لپاش رامه وسته تو تم پیش دهر بکه سر بلندی بدجمان را شر